Hello friends, lamsogo norokno ani channel o. Kayaram parani takhuk okra Birmoni Tripura ni mangkwthwi tabukbo kari manlaiya. Laithanai sal kisa swkang hasteo belai khe watwi phaimani bagwi hasteni kwrwng kwrwng amchai, kwrwng kwrwng kamio no nok huk baiwi nok huk kochok thangbaikha. Chwng koktwmani bisingtwi sawi mankha, chini hasteo 31 jona thwikha hwnwi. 31 jona a watwi lombwi nok baiwi ha kuwagwi langma chokha hwnwi. Phiyaba aroni bisingo Kayaram parani takhuk okra Birmoni Tripurani mangkwthwi tabukbo manyakhu. Borokbo kwlwgwi tongkha, borokbo habwi tongkha, tabukbo rutugwi manyakhu. Belai kheno khairoksusu. Julaibari achukthaini bisingo kwlainai Kayaram parani takhuk okra Birmoni Tripurani bihikni sanmung omono, ani bwsaini yasi kongsa phano ano phunukdi. Amswk kheno ani bwkha santi wngnai, khakchangma manai, amswk khlaiwi bwsaini mangkwthwino rutugwi kap kabwi tonglaijago. A kamini lukurok waire waino rutuk laikha. Tiniswk jora twi 21 din wngkha, phiyaba tabuk mangkwthwi kari manyakhu. Belai kheno khairokjaknai kok obo hairok. Phiyaba chwng nugwi mano, chini nokni aming bwsa eba tok masa kwma khe nok malik bwswk khlai kosto khlaiwi bui nok nok thangwi swngwi-o, "Ang tok oro da?" hwnwi. Kwrwi manya khe belai kheno dukhu nangjago. Thwibo thangbo nungna nangjago. Abo haino tini bihik takhuk okra Birmoni Tripurani bihik amswk khlaiwi bwkha baijak. Thwi phano thang phano ani bwsani yasi kongsa simi phano phunukdi. Belai kheno kha khamjaknai. Phiyaba 21 din wngwi thangkha thwimani, watwi kwbang phaimani. Tabukbo manyakhu. Chwng teibo khwnai mankha, jephuru watwi kwbang kwbang phaio, a jorao takhuk okra Birmoni Tripura bini bukhukni a yogwi abono romna thangtani o at kaisa watwi kwbang phaima bai ha kuwagwi langma chokha hwnwi. Tei chwng teibo khwnai mankha, chirikhokmani khorangbo kisa khwnakha hwnwi. Phiyaba tabuk manyakhu bini mangkwthwino. Amswk hatai kotorma sago kwlaikha. Hatai hapung tolao kwlwgwi thangkha, tabukbo mangkwthwi kari manlaiyakhu para amchaini borok. Bahai kari manai, guda kongsa bai bwswk hatani manai. Hapang naikolkha hinkhe abo tabukbo chwng kari mano. Chwng saimano a amchaini Julaibarini minister chini Sir Sukla Charan Noatia a amchainino kwlai bo tabuk minister. Phiyaba tabukbo bini amchaino kwthwi kari manlaiyakhu. Chwng teibo nugo, tabuk aguli o hinkhe amswk kuthugo kwlai thangkha hinkhe abo daktino rescue team rok phaiwi khosao. Phiyaba tini South Tripura hachwk besaro tongwi tongnai Kayaram parani takhuk Birmoni Tripurani mangkwthwi khe tabukbo kari manlaiyakhu. Abono hapangrok naikolkha hinkhe, hapangrok sakthari khlaikha hinkhe, a mangkwthwino kari mano hwnwi ang kha kao. Kosok phano, mwnam phano, hai phano bihik muchungo ani bwsani bekereng kongsa phano ano phunukdi, amswk kheno ani bwsai thwikha hwnwi ang khao chongani belai kheno khairokjaknai kok. Abono hapangrok belai kheno saktharlai tongo. Obono hapangrokni samung. Obo chwng hai para tongnairok abo kari manya, hatai kotor kotor norwi manya. Chwng aro teibo khwnakha, JCB salnwi saltham thangwi lama swnamwikha. Phiyaba tei kisa sa tongsio lama swnamwi mannani bagwi. Phiyaba JCB thangya rok hwnwi chwng kwbangma koktwma mankha. Abono karwibo o amchaini lukurok tabuk lamao ongkhorsinai, lama protest khlaisinai, mangkwthwino kari manya hinkhe hapang tamo khlaina siya. Hapang se bebak saimano. Aboni bagwi chwng chongmani phaikhe vote rihoro, chini para amchaino kaham kwrwng khlaithun, naikolthun, chubathun, chukya jora chubathun hwnwi. Tabuk teibo saimankha, Kairam kamio tabukbo chwng pherang kwrwi, aro chati sogwi kerosene bai jora jorao wasung hor mwchwngwi tonglaijao a kamini lukurok. Tini a kamio no langma cholakha takhuk okra Birmoni Tripura. kheno khairokjaknai kok, haphangrok belai kheno saktharwi khlaikha hwnkhe tinibo karwi mano. Amswk 21 din nanglak khamo saktharwi samung khlaikha hwnkhe tinsik jora twi 21 din wngwi tongkha, tabukbo takhuk okra Birmoni Tripurani mangkwthwi karwi manlaikho. A amchaini lukurok chaitok laisukha, 21 din chaitokha, nainadi parani borok bwswk saktharwi samung khlai tong. Phiyaba kha khlaio haphangrok daktino karwi mano hwnwi. Friends, tini bagwi aswk jotono hambai.